Tout est bonheur dans le monde de Rayman. Le soleil inonde la verdure, les rivières chantent, les jours s'écoulent, heureux. Au fin fond de la forêt, une verte clairière abrite la maison du magicien. Érudit et philosophe, cet homme d'esprit détient les secrets de la sagesse et de la connaissance, consignés dans un précieux grimoire. Mais tout cela n'est que dessin animé oublié. Aujourd'hui, notre monde est aux mains de l'affreux Mr. Dark qui, une nouvelle fois, s'en est pris à nous. Il y a quelques jours, alors que je recevais la fée Bettila, Mr. Dark a fait irruption chez moi. Il s'est tout de suite dirigé vers mon grimoire. Malgré notre résistance, il en a volatilisé tout le contenu et l'a emporté. Il a même détruit le plan menant à son repère que je conservais au cas où. Que faire? À qui demander de récupérer la connaissance perdue et le grimoire volé? Rayman! Nous mettions tous nos espoirs dans ce héros qui, tant de fois, a su faire preuve de son courage. No problem. L'aventure sera longue. Récupérer la connaissance perdue n'est pas sans danger. Va, Rayman. Va où ton audace et ta raison te mèneront. Nous y voilà, Rayman. Si tu veux t'entraîner avant d'affronter les épreuves à venir, va chez Bettila, elle t'attend dans son jardin. Si tu veux partir tout de suite à l'aventure pour reconquérir la connaissance, alors traverse le fleuve. À chaque épreuve, Bettila et moi serons là pour te guider. Bonne chance!